e buon natale buon natale a chi è volenteroso buon natale a chi ha voglia di pace buon natale a chi ha voglia di amore buon natale a chi ha voglia di libertà buon natale a chi eleva il proprio spirito verso l'alto buon natale a chi non porta rancore buon natale a chi ama anche gli usurai buon natale a tutti buon natale a tutti i fratelli di cristo buon natale anche per chi non c'è più